Oh, abo, sa wa rit, dum ga. Aku ga lagawn taw sai. Abo nang tai na matu sa wa rit sa. Oh, ya sha ma maren sum e, gara zing ngut hte ya abo nang du wa hte hkrat sha, na sa. Aku le, lagaw she n kaja mat timung, masha lang ni hta grai naw lu shakut ai i. Ngai na lagaw she hten mat tim, ngai na rawt maram myit gaw, galoi mung n hten mat ai naw, abo bai. Amyu hte mungdan a matu hkam la ai ga sadi gaw, si ten du hkra rai timung, a nawng wa na re. Aku, anya na lam galoi myit na ma. Sha, kra zem rau ai. Rau ai, rau ai. Ya, baw wa sa na yaw aku. E law, ngai sha tau bak e. Bai hkum ga yaw. Bai, sa wa, sa wa. Ma baw na. Ma baw. Nanhte madat yu. Ngai na taw nga yaw nang. Dai hpyen yen kaw na, rawt maran kra zen seng nga kaw na, munghtuai awng ngu hte nang, jahkring hkring hkrum e nga na taw nga. Dai munghtuai awng ngu hte wa, nang gade ram shai hkat ai nang chye ma, asak mung nang hta grau ai. Nang wa dai lagaw n kaja hpe wa, nang yawt hteng, yawt hteng re hpe wa, nang wa grai yu ra hku i ma baw. Nu wa mung grau na hpa ni ba na. Nu wa mi ngai lu, ung ma nang hpe le, ngai manat da yang di mat na ram re yaw nang le. Dai wa mi kanu hpe ga htan tap lap naw nga i nang wa. E ya ngai nang hpe atsum sa tsun da ra, sadi n ja ra nang. Matut na dai munghtuai awng hte, le ra law, u ra law nga ngai, n kam na re lu yaw ma baw, sadi u yaw nang. E, dingla ra. Hpa ta? Tinang kasha hpe mashin yu ten mung nga yu le. Ya, mara hku tsun wa ta? Na kasha gaw, abaw mara nga. Ngai hpa tsun na lam ma n nga ni? Na kasha hpa byin taw ai nang n chye i? Hpyen yen kaw na, rawt malan kra zen seng kaw na, munghtuai awng ngu hte, matut taw le, nang chye nga le, nang myit hkrum lam hpa re dai, hpa n tsun ngu nang masu ai hte re dai. Ngai myi mung du ai, na mung na ai, ating hpa n tsun ai, jim rai nga ai rai nngai. Dai hku na nang dai munghtuai awng hte myit hkrum ai ga i? Dai wa me myit munghtuai awng gaw majan kaw lagaw n kaja mat ai le. E, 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 rai sai, rai sai. Dai munghtuai awng hpa byin ai lam hpe nang chye mi gaw, nang wa du. Nang wa du. Kanu e, na kasha gaw munghtuai awng lagaw hten ninglen ra ai ngu gaw, shi hta lama ma ra sharawng na rai na rai nga le, shi hta e myit dik e myit pyaw langai nga nna, ra ai rai na rai nga le. Hpa wa dai wa mi? Hpa dai gaw nang myit hkrum ai ga rai nga ai. N rai le, kanu e, ngai tsun mayu gaw, munghtuai awng gaw, dinghku hpe woi awn na atsam nga ai majaw, na kasha ra ai rai na rai nga le. Munghtuai awng ngu ai shadang sha langai mung, majan gasat, hpyen gasat, magrau grang ai, mying lu da ai shadang sha langai re yaw. N re le, e, kawa e, e, dingla e. An hpawng gaw, ngai n chye na la, n re law, myu saw myit n rawng ai wa n re law, myu saw myit rawng na ngai ya du hkra nang hte naw nga nga re law, nang lata n kaja timung. An hpawng kasha dai langai mi sha lu wa, kahkri kaja lagaw ta hkum ai ra na tsun ai sha re gaw e. Kanu e, madat yu. Ngai mung hpyen la la na hkring ai, shi mung hpyen la la na hkring ai, ngai gaw du jum kaw na hkring ai, shi gaw lat du kaw na hkring ai, ngai gaw lata daw, shi gaw lagaw hten, shai gaw dai sha re ai. Bai nna, shi mung hpyen la, ngai mung hpyen la, ngai myit n hkrum law yang, tara na i? Nang myit yu le. She myit yu le, dai myit yu majaw tsun ai le. Nang hte ngai nnan dinghku de sha ten hta, nang hpa baw hten ai ma, lakata mung kaja lu, mahkra kaja lu. E le, yawng hkum ai majaw nang ra ai rai nga le dai. Chye yang rai se le. Nang wa ya she, nanhte numyu grai yak ai sha nga yang. Anhte hpyen la ngu ai ni gaw, galoi si na n chye ai. Ya asak hkrung nga pyi gaw, Karai Kasang a chyeju re yaw. Ngai myit n hkrum na lam hpa n nga ai. Anhte magam gun ni shada, n chye na hkat yang, kadai kachye na ya na? Dai ni, Wunpawng mungdan shanglawt asuya kaw nna mung, anhte gaw ningja ni hpe tsawra nga ai re, manu shadan nga ai re, mung masha ni, myu sha ni mung anhte hpe tsawra nga ai re. Anhte shanglawt rawt malan wa ai gaw, pandung langai de sa wa ai re. Ningbaw tai ai ni gaw, pandung de du hkra woi sa ai ningbaw ningla ni re. Anhte gaw, ningbaw ni a hpang hkan ai n re, pandung a hpang e hkan ai ni she re yaw. Ningbaw ngu ai ni gaw, gran da sai pandung de woi sa ai ningbaw ni she re. Ningbaw gade mi galai lai, kadai mi galai lai, anhte a pandung gaw galoi n galai. Dai hpe e, anhte a salum, anhte bawnu kaw nga ra yaw. Anhte gaw ningja ni a gaw lata gaw, rawt malan a magum bu ai lam hta e, daw sha daw nawng tai saga ai yaw. Shaloi munggaw ni rai saga ai. Dai majaw, munghtoi awng hte nye kasha hpe myit n hkrum na lam hpa n nga ai. E dingla e, nang mung lata she n kaja timung gup gai kaja re majaw, gai chye hkaw ai rai taw nga, ya nang dai hku tsun dat yang ngai mung gai chye na sai, sai ngai yu shi hpawng law sa na yaw. E law, e law, jan nau hkum du lu e. Grau ngai hkaw na saw.